Ćwierć na czwartą, sobota. Teraz sprzątaniu, a ty mojej Mariolki nie ma. Przeca ona miała dzisiaj robić nudle na jutro. Kaj ona jest? Mamo, ja maluję pazury, bo do mnie Francik przyjdzie. Francik, no wiesz co? Daj pokój. No otóż to. Zolity w sobota. A czemu nie? O Boże, dziołchy, my do nich to tak śpiewali, synku. Nie przychodzi mi w sobota, bo mam pilno robota, bo mam pilno robota. A on przyszł sobota, ciapnął dupą do grota, ciapnął dupą do grota. Ona mu dupa suszyła, pół dupy mu spoliła, pół dupy mu spoliła. Wzięła deska dymbową, zrobiła mu żyć nowo, zrobiła mu żyć nowo. Po jarmarku jeździli i życiom się chwalili, i życiom się chwalili. Tak to było, dziołchy. A teraz co? Niech on mi dzisiaj Mariola nie przyłazi tu. W sobota nie ma zolitów. A jak ja mu mam dać znać, jak cały czas klucz od szranku nosisz na karku? Cały czas masz komputer zawarty. Jo? A kto? Wiesz co? Kuźwa, mów tu coś. No widzisz, a szybko żebra. Ty sama nie wiesz, co może. Jakoś nam się tu zawelątało, ale No masz ten dobra. klucz. Masz ten klucz. Idź przynieś ten komputer i nie zawracaj mi już głowy. A ty, chłopeczku, co no wiesz? Widzisz, nakujesz? Masz go, ja? No oczywiście. Stawię go. No, Co to za czasy? teraz są większe czasy, nie tak jak kiedyś, że się pod płotami wystawali. Ja, no toć. No. Klikasz, dawasz mu znać i nie przyjeżdżasz. No ja kliką budową znak, jak ja się na tym nie znam. To pod ci pokorza. No. A nukli, ty byś chciała, żeby ci nuda No robiła? jasne. A ja se całe tipsy Paulia. Nie ma. No to dobra, pokazuj mi. Jak też, to ci zamówię. Aha. Patrz, No. klikasz, nudle. No i? Ale tyś jeszcze zapomniała coś o ojcu, nie? No piwo chyba, bo No zanim. chyba ja, Jasne. bo tak klikamy piwo. I za No. chwilę to będziesz mieć. Ja za chwilę. Będę czekała chyba 3 albo 4 dni, aż mi to przyjdzie. No już się nie zdziwiłam. Nie, ale dzwoni. To idź, Ktoś mi dzwoni. Kurwa, mówię pizdą grochowym, żeby kurwa to potem teraz nie Dzień przyszło. dobry. Czy tu mieszka Marika Faflo? No to przecież Józef od urodzeniu. No i co? Ja mam paczka tu do pani. Dziochy, coście zamówiły? My nic, Jocina Ty wyklepimy. weź no to, bo to nie ma do mnie przeca. Ciężkie. No ale pani mi tu musi podpisać. Dobra, już to podpisujemy. Ja Marika Faflok. Bóg zapłać. Z pomoczkiem. Z pambuczkiem, no. Co? I co? Jednak coś do was? Ja do nos nudle. Ja, no toż ta I piwo do ojca. O, Ja, no i jeszcze co? patrz, jak to To, co warto. się zamówisz, to wszystko ci Aha. przyniosą. Jak to warto. A tak, że się starała, że nic nie będzie. No właśnie. Ale wiecie co? To tak nie może być. Żeby to no sztycaro przyszło. No ja? No, Patrz, no, mama.
Zamiast drugą mnie będzie. Zamiast ten komputer trzymać w szranku, to se go możesz tu trzymać na stole. No. Tu się klikniesz i widzisz dobry, tu niłobiot. Aha, no. Wszystko z przepisy. Zaś drugie klikniesz, tu masz klajdy fajne. To się zamknie. Kosmetyki, parfiny. No. To się zaraz możesz zamówić i ci też to przyślą. A tu możesz, ty no chcesz tak jeździć, tu nie w czasy, na przykład Majorka albo Kanary. Klikniesz i możesz, czekaj, bo Francik coś pisze. A co on pisze? No, że jak Mariola nie może, jak on nie może do Mariola przyjechać, to Mariola ma wziąć wasze auto i przyjechać do niego. I co? Bierzesz auto i jedziesz? Oczywiście. A ja też jadę do Kasi zadanie robić. Nie, czekaj, no. Na razie. Czekaj, no. Powiedz mi, no. Czemu ty? I no tak do tego Francika. No bo ja go kocham. A czemu nie do Petra? Mamo, co? Ona ci nic nie padała? Co mi nakazać? Bo Peter je ryszawy. Chciałabyś ryszawego zięcia? Nie Co chcę. to cześć, jadymy. Już jadymy, tak? Jadę z wami. Jadę z wami. Łonek. Tu, ja teraz spokojnie. Jak on pożyje z Mariolką jeden roczek, to będzie cały siwy tak jak ją. O, ale już się zamówia teraz. Czekajcie. Ty łobeś klajdy, jakbyś to już na te weselistki było. Klajdy, ale łobeś, tu jeszcze krem na zmarszczki. Wiecie co? Się zamówia krem na zmarszczki. A po co ci krem na zmarszczki? Że coś ty je tak posmurżdżano, choćby szałot w słońcu. Jezus! Nie pomoże puder róż, jak pysk stary już. Nie pomogą fale z Wisły, jak ci jaja już obwisły. O, doczki, no, ty przyjdziesz jeszcze do mnie. Ale wiesz, Zefelku, ten krem na zmarszczkę jest po to, żeby była gładką, taką, aby dupa niemowlęcio. Ty się wcale na tym nie znosz. A wiesz, tak te wczasy, tak może chcę, wiesz, tam pisały o tych czasach, co ty na to? Wiesz co ci mówię, Madeczko? Ja. Słuchajcie, ten kto sprzeda zboże z worka, tym jedzie na Majorka, a ten kto ino słoma, tym siedzi w doma. Zapamiętaj to. O, ludzie. Obejrzyj się, dzwony biją na anioła, krowa nie wydojono, a ty siedzisz w kąpie, masz noc wsadzony. Wiesz czego? Nic, biera krzywę. Niczka, ją Ją obejrza, ino. ale ją nie, ją trzeba jeszcze ino. Zeczka, Nie idziesz za Co tu? nic. co tu te hopy, co te dziołchy piszą. Cicho tak, ale wiesz, Idź już. idź już. Wiesz co, Zefel, ty mi tak, ja nie wiem, ale ty chyba już mi tak wcale nie przajesz. Ja ci bardzo przaja i cię bardzo kocham. Nie. Ale idź do tej krowy. Idź. Wydaj ta krowa. A ją obejrza, jak grała Liga Mistrzów. O, hurra, wygrali my. A teraz obejrza tytuł niewczasy, bo muszę zrobić tej mojej ślubnej geszynk, bo my mamy w tym roku sztywne gody. Obejrza ino, to nie w czasy Majorka. Jej, Marika! Ja? Marika, podzino! Podzino, Bartku! Już lecę! Podzino, Bartku! No, Uoblikaj się, Bartko, bierbady, kostium, czarne brele i jadymy. Kaj! Chciałaś niespodzianka? Jadymy. Dobra, to poczekaj. Jadymy. Majorka, Majorka, la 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 la. Majorka, Majorka, la
La la la la la la la. Ta la ta la ta ra. Tam taram tararara. La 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 la. La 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 la. Trin, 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 trin. Obejrzyj się, Marika, my są na Majorce. Pamiętasz, jak ja cię sam wziął? A Zefer, na Majorka to się przeca leci w ligry, a nie jedzie na kole. Hej, pokój! Drodzy Państwo, serdecznie Państwa witam w naszym spa i zapraszam na kąpiel błotną. Je, obejrzyjcie Lamarasy, ty mówisz. Je, obejrzyjcie. Ty, obejrzyjcie. One, ty. A wiesz, ja tak miarkuję, że to nie ma Majorka. To są panowickie stowy. To jest ta twoja Majorka za te sprzedane ziarka? Aha, no toż to ja. Marika, no, a pamiętasz, jak my tu byli za młodu, jak my tu różne cuda wyprawiali. Zaczynaliśmy w berka na gorze, a skończyliśmy bzykaniem na sianie. To także pamiętam te nasianie było tak ciacianie. Ale wiesz, ja też pamiętam, jak potem musieli dać ojcu prędko powiedzieć, żeby Wartko robił te wesele. Wiesz, także to tak potem już było, nie? Ale ty obejrzyj się. Widzisz, tam są te łabędzie, obejrzyj. Cały czas widzę. No, jak one się tam mają, kusia, obejrzyj tak jak No my. tak, jak my. No właśnie. Wiesz co? Ja bym chciała, żeby my całe życie tak do końca czujeli, to się tak kusia. Wiesz, kusie nie tak. Będziemy się mieć tak No, ja. cały czas. No, Marika, no, wiesz co ci powiem? ja, no. Że ze mną roboty i głupot ci nigdy nie braknie. Paniczko, zróbcie no mi no jeszcze zdjęcie, kaj tu jest ta gospodyni, zróbcie. No muszę wysłać na Messengera, żeby działki z zazdrości zieleniały. Zeferku, chodź tu, no umie, wiesz co? Po boczku złoty, daj mi więcej rozumu, żeby go umiała zrozumieć i mu wybaczyć. Daj mi więcej miłości, żeby te głupoty mu umiała wybaczyć. Ale nie dawaj mi więcej siły, bo za ta robota i za te głupoty, to ja by go umiała zacząć. Ale i o ciebie tak przeja. Daj gusiczka. Ty mówisz. Nagrać muzykę. Odcinek
Numerek 7384. Kowoliczka wybiera się właśnie sama na punć do Medjugorje. Uznała, że trzeba przed tym rajzem trochę poprawić uroda. I bez tuż przyszła do Ryzy, co by jej w tym pomogła. Bo chociaż przaje swoim łoku, to nigdy nie wiadomo, jaki pomboczek ma podobny plan. Może się co trefi. Do fryzjerki Ryzy wybiera się też Werka. Od jakiegoś czasu ma starość. Ale się podział ten hajnel, co ją czasem klepnął półżytek, albo pogodą o kamratach, no i kusku do nieroz. Baba ma na boku czy co? Angelika i Monisia to dwie babeczki z centralnej Polski, które za chłopami przykludziły się do Czerwionki. Jedna na Familoki, a druga na Wielkopłyta. No, halo, ale przepraszam, ja już muszę kończyć, jestem na miejscu, a tu jest tyle ludzi. Werko, co my dzisiaj robimy? Szciżynie, farbowanie czy dawrwela? A, chyba dziś się wydaje farbować. Ja, to zaszalejemy. Tak jest. O, Werko, sąsiadko moja, też przyszłaś po fryzurę? No. Jak jo poradza dobrze ważyć. Mojemu chłopu to wszystko smakuje, co naważa. Wiesz, Werka, bo on mi tak przaje. Wy, Kowaliczko, wy się już tam nie chwolcie. Ja też poradzę dobrze ważyć. U mnie w niedziela na obiad zawsze musi być rolada. Kluski śląskie, biała i czarne, modro kapusta, no i oczywiście kompot z rabarbaru. A mój chłop to ma prawo 2 rolady w niedzielę zjeść. Jo też poradza. Uważa dobro modro kapusta z wędzonką. Kapusta pokreja, cebula do garnka wymieszu, umaszcza szpyrkami, a zuza z kozi śmietonki palce lizać. I nie kompot. Wiesz, Jorek tu ja szpajza. A ja mojemu mężowi też same lepsze rzeczy podaję. Ja to jestem kobietą sukcesu i w garach mieszać nie zamierzam. Teraz są takie czasy, że pudełka pod drzwi codziennie świeżutkie. Ale z ciekawości to panią zapytam, co to jest ta zuza? Chciała wiedzieć. No chcę? O, zuza, to jesteś ty. Ja? Ja zuza? No ty nie poradzisz dogodzić swojemu chłopu. No, nie wiem. No nie będzie długo przy tobie. Pamiętaj, przez żołądek do serca. Naprawdę? To nie te czasy, żeby myśleć, że do mężczyzny przez żołądek do serca. Teraz to kobieta ma wyglądać, mieć tu, no bo cóż mu więcej trzeba? Ty dziołcha młodo, że I jest. piękna. Tak, ale nie masz doświadczenia. Daj se pozór. Bo on Prędzej obrażać. czy później wymienicie na lepszy model. Babeczki, a co wy mnie się sam tak dogadujecie? To jest profesjonalny salon fryzjerski u Ryzy, czyli u mnie. Nie jakiś podrzędny salon, nie jakiś podrzędny bar. Ja sam nie chcę swady, Ja też. chaje, ani łostudy. Ty no tu dobrze wejrzyj na te moje wele, bo mi się tak zdorzy coś tu gorą.
Powoliczko, a wy siadajcie pozwól, co by wam ciśnienie nie podskoczyło. Mój chłop to jest richtig taki hajszmeker. On poza mną to świata nie widzi. Jak ja już skądś przyjdę, to on na mnie czeka. A gęba to mu się nie zamyka. I tak cały czas do mnie godo. Kochanie, dzióbeczku, słoneczko, żabeczko. A my już są tyle lat po ślubie i on mi duś przaje. A mój każda niedziela, jak przychodzi z Wielkiego, to mnie jeszcze nie widział. Rozczochrano, uchlastany w opasce i bez zębów. Od razu kusku domu, a już to na to czekł. Bez tu, że się porychtowała dymba, wypucza kamelkami, wybija szklon kamienty, żeby ten monderów zabić. A ja na przykład mam od mamusi zamrożone pierogi i gołąbki, bo mamusia bardzo kocha swojego sinusia. Kobiety, ostatni raz wam mówię, zrozumcie, że to mężczyzna ma o nas dbać. My mamy leżeć i pachnieć. A ja jeszcze narychtowała karminady. I też są one w tych pudełkach i noże w zamrażalce. A teraz jeszcze frelki dorwą po takim hefcie ze śląskimi przepisami, żebyście poradziły tym swoim chłopeczkom, chociaż ta wodzionka uważać, żeby wam przały. Tataszka mi podniosła. Babeczki, łoweście, jak nam to dzisiaj klapło, jako wera jeszałowo. I jak Pięknie. się. Mój chłopek też będzie chyba zadowolony. No to do widzenia, Kowoliczko. Jak ty już jedziesz, nie zapomnij tam pożykać za mnie i za mojego chłopka. Do widzenia. Do widzenia. Stanowickie babeczki, ha, ha, ha. Koło gospodyń wiejskich w reaktywacji. Matko bosko. Ta moja zaś będzie łazić na klachy. Zamiast do rejzy, to na te koło gospodyń. Hajner! Hajner! Niezgodnież kogo ja spotkała u rejzy. Jak myślisz? No oczywiście. Kowoliczka. Jakby nie było i tyle chwalby miała, że na puć do Medjugorji leci. Och, tyle rzeczy w tej taszce mam, że no wyciągam i końca nie widzę. No. Hajner, co tak siedzisz? Jak siedzę? No takiś zabuczały, dawniej toś ty taki nie był. Nie ma, że zabuczały. Gazeta czytał. Gazeta czytał. Dawniej toś ty przyjmie gazety. Nie czytał. Kiedyś przeca musza ta gazeta przeczytać. Nawet jak my są razem. A, już ci się nie podoba, że my są razem. Dawniej toś ty był taki szczęśliwy. Ja cię proszę. Wcale, że nie padł, że nie ma szczęśliwy. Nie padłeś. Czyli ja cygania. I ja se to wszystko wymyślił. To jest moja wina. Przeca nie padałek, że cyganiusz. Pon buczku złoty. Czego ty zaś ode mnie chcesz? I ja nic od ciebie nie chcę. Ja chcę ino, żeby było tak, jak dawniej. Dobra, postaram się. Postaram się.
ty się nie starał? Daj mi pokój. Jak ty się do mnie odzywasz? Kiedyś to byś się tak do mnie nie odezwał. Kiedyś to ci się tak dobrze ze mną gadało, a teraz już nie potrafisz ze mną pogadać. No nie? Ja. Widzisz, przyznałeś się. Do czego zaś, że się przyznał? Pan boczku było. Do tego, żeś się zmienił. Co ty to, Werka, gotosz? Co żeś się żeś niby przyznał? Godą ci, do niczego żeś się nie przyznał. Nie. Ino do tego, że mi już nie przajesz. Widzisz. Nie może być tak jak dawniej. Dobra, ale ja się w sumie raduję, żeś ty ta gotka zaczął. Co żeś zaś zaczął? Ta gotka. Ja, pobecz się. No sam żeś przeca powiedział, że mi już nie przajesz. Ja, Kowaliczce się pochwal. A właściwie... Wiesz, to ci powiem. Wy to sobie lata szefowo tego koła gospodyń wiejskich weźcie. Ja. się do folii, są wszystkie takie wiesz co, właściwie to ja się teraz raduję, żeś ty ta gotka sam zaczął. Co żech zaś zaczął? No ta gotka. I no co ja powiem Kowaliczce i tym cudzym babom, że już nigdy nie będzie tak jak dawniej? Nie. Momentami tak fanzoli, że aż mnie czepie, naprawdę. Proszę cię, przestań bajać i daj mi se poczytać ta gazeta. Dobra, to se czytaj. Nie, no to tak nie może być, no. Bo jak Kowaliczka się dowie, co to będzie? Hajnelku, weź na mnie. Obszajesz mi jeszcze, choć troszkę. Przepraszasz mnie za wszystko, coś powiedział bez pomyślunku. Poroczku, jak ci teraz przykro, że ja pomyślała, że ty masz cudza baba na boku i że już więcej nie będzie tak jak dawniej. Dobra. Ja już się na ciebie chyba nie gniewam. Ta gazeta mi została. Nie będziesz czytał. Mojego kuriera seksualnego. Werka. Co tak siedzisz? Jak siedzę? Tako zabuczało. Kiedy żeś tako nie była? Gazeta czytam.
Angelika wzięła się do serca słowa Kowoliczki i zapisała się do koła gospodyń wiejskich Stanowickie Babeczki i uczy się ważyć. Monisia urodziła bliźnioki, a teściowo durś i pomogło. Kowoliczka przyjechała z Ponci, przywiozła różańce sąsiadkom, pożykała za Werki i Hajnela. Werka dali sztaunuje, przaje czy nie przaje? Hajnel dycki czy to? Śląsko-matrona to Danka. Werka, sąsiadka Kowoliczki ze starano-oślubnego to Danusia. Angelika, bizneswoman z bloków to Gosia. Monisia, moda mamuśka z familoków to Kasia. Ryza, znano, w okolicy fryzjerka to też Kasia. Ślubny Werki to Tomek. Reżyserowała całość Ewa, sławno foru powiata kulturfachmanka. Koło gospodyń wiejskich Stanowice. Szczejkowice Teroski. Stefan siedzi przy stoliku, kończy śniadani, a w kuchni krząto się Hildka. Jada. Już jedziesz. Ja, bo zaś wyda stoł na autobanie 2 godziny. I dzisiaj już nie przyjada, bo te pierońskiego na pewno nie załadują mnie tak bardzo. A ty, Hildko, pamiętaj, zapisuj tych, co będą chcieli, tym Welezmieckim. Będę wszystkich zapisywać. Czekaj, no. Coś tam do mnie możesz. Możesz tu. Kupce co fajnego, babeczka. Bo ja słyszcie tak Stefan przaja, bo nikt tak umie nie dwo jak ty, a ja ci to wszystko wynagrodzę. Chodź, odkludzę cię do drzwi. Pacie pasku, pa! Fleja stowej, robota czeko. Tagowić poodbywać, kury wymacać i królikom gówna wyjść. Stawaj, matko! Ja nie wiem, na kogoś ty się podała. Ani prezencji nie masz, ani nawet cycka, żeby chycić. Nie to, co moje cereczki, moja Anna i moje... A jak skończysz we chlebie, to bym łowiec zjadł. Dzisiaj mamy ochotę na blumkula z jajcem. Także, ja jeszcze idę dzisiaj do orchidei. I jak przyda to łowiot, ma być narychtowany, że bierz się do roboty. Ja już tego dłużej nie ścimia. Pierońsko macocha. Kaj ten mój fater młodszy, kaj. Wypięczona jak te grzybiorki z autostrady. Patrzycie na to nie do... Łop zajduje, kole niego łop zajduje, a on ślini się jak bulldog. By się wzięna, jak moja święty pamięci mamulka do roboty. Ale nie. Loto 2 razy na dzień, jak nie do efektu, to do orchidei. Żeby jeszcze jakie efekty było widać. Oj, nie. Ja muszę pomyśleć, co z tym zrobić, żeby się od tych harpagonów uwolnić. Bo ani łona, ani jej cery żyć mi nie dadzą. Sztyć coś łodynie chcą, sztyć pomieryczą. A same takie linie śmierdzące. O. I no siedzą, izolecą, przez telefon klakają. A ja co? Szaty stare, buty łoptargane,
Włosy fryzjera lata nie widziały. Kiedy chłop się na mnie wejrzy? Kiedy chłop se mnie zechce? Masz jednak szczęści, bo ja nie ma taką prawdziwą krową. Ja jestem zaczarowaną krową. Ale Janko, moja Mućko. Widzisz, Dziołcha, ja z twoją matką nieboszczką fesmy się kolegowały. Tak fes, że jakżeś się miała narodzić, to ona mnie wzięła do ciebie za potka. Fakt. Nie miałam okazji się jeszcze wykazać, ale obiecuję, że teraz to się wszystko zmieni i poszukam ci najlepszego szaca w całych Szczyjkowicach. Ale Płotko, przeca jeszcze jest Anna i Johanna. Przeca macocha. Nie pozwoli mi się prędzej wydać. Dziołcho, ty się nic nie stary. Ja mam takie koneksje, że ani Pinokio takich nie ma. A sam prezes naporęczył mi, żebym mu skuplowała kota z kotem w butach. Obiecuję ci, będziesz mieć najlepszego Karlusa w całych Szczyjkowicach. A ty? Co się tak cieszysz, jakby ci krowa na lato narobiła? Zyga, poczekaj ino chwilę, bo przyszła Fleja, a wygląda tak całkiem inaczej. Wiesz, poczekaj, albo odzwonię do ciebie. No, podkicie państwo tego... Johanna! Johanna, bądź za miną! Pieruj na jasnego! Co ty tam chcesz? Nagrywam filmiki na TikToka! Nie wiem, Fleja nie wygląda tak całkiem inaczej. Pieruj, no ja... Zajrzyj siano, kurzyła! Ale Johanna, mi się tak dobrze na sercu zrobiło. Pogadałam se dzisiaj z naszą krową, a to jest moja potka! Nie wyjdzie! Ale Johanna! Mamusia, żeby cię wszyscy obejrzeli! Jakoś nie piękna, wiesz? Nie, ja to ja. Mamusia, ja cię muszę naklachać. Słuchaj, bo Fleja była w chlewie i padała, że nawiedziła jej japotka. Ta krowa? Jo idą spotykać się z tą krową na mącie nowe łepie i pokorze, że może mieć swoje zdanie. I ja. Nie, KS! Kaniok? Fleja, chodź sam! Co wzięliście, macocho? Tyś się spotkała z tą krową, twoją potu. Jo, zabronią ci się z nim spotykać? Nie będziesz mi się sam z żoną mąciwoną spotykać? Tyś nie porządno działka dobry chałby i do roboty stworzona. Także teraz nam rychtuj łowiot i bierz się gipko do roboty. Już. Dobra, Dziołcha. Była Juany w soletach.pl i obejrzyj se. Mam do ciebie pora kandydatów. Słuchaj, spisałam wszystko. Synek, wysoki z funsym, kawaler, 48 lat. Robi wprawdzie w rozjazdach, ale żadna baba się jeszcze na nim nie przejechała. Obejrzyj się. Z oczów patrzy mu dobrze. Lubi chodzić po muzykach i oglądać mecze polskiej reprezentacji. Właściwie nie. Ten to się nie nada, bo jeszcze po każdym razie będzie ci śpiewał Nic się nie stało, nic się nie stało. Drugi z kolei to Erik, bo 7 hektarów. Nie, ten się też nie nadawał. Przy takim pamponiu to będzie sztyc przerobiono, tak jak może teraz. Jeszcze sam mam Zygi, obejrzyj se tego Zygi. 62.
Ale Kurde, sama już nie wiem. Ale ja bym mogła być jego wnuczka. Dajcie spokój. Ale przy takim, nie będzie, ma taki wiek, że nie będzie mu się chciało głupot i nie pożyje za długo. Ty chtynikaj nie łazisz. Ty myślisz, że to takie łatwe w dzisiejszych czasach napasować szaca? Kejby to było takie łatwe, to twoje siostry nie logują się na Tindera i nie robią z siebie Godlewskich na TikToku. A może by tak było łatwiej, jakby my napisali coś o ciebie. Powiedz mi, dziołcha, co ty lubisz robić? Kotko. Pomału, ja se to muszę zapisać. Kotko. Ja lubię... Po leku se to weź. Pomyślę. Ty myśl, ja się przygotuję. Dobre. Więc Kotko, powiem wam tak. Lubię obcować z naturą. Lubię zwierzęta. Lubię ważyć. Lubię śpiewać. Kotko, mogę się mu do czegoś przyznać? Gotuj, dziołcha. Jak mam czas, to lubię tak se odgrywać takie scenki miłosne. To ja już wiem. Napiszemy tak. Członkini Koła Gospodyń ze Szczyjkowic, lot 32, Ja. lubiąco obcować na łonie natury, Ja. Poznał synka o podobnych zainteresowaniach Ja. i sprecyzowanych planach, ale w podobnym wieku. Ja, Kotko, zdobą się na was. I tak się dziążki dogadały i za tydzień zaś się spotkały. Fleja, obejrzyj se, przyszło tyle zgłoszeń, że mi cała poczta zacisło. Pokaż mi cię. Przeczytałam wszystkie i wybrałam tego jednego. Słuchaj, Słucham, Kotko, słucham. Doczekać się nie mogę. nazywa się Bercik. Pisze, że jest komendantem Straży Pożarnej Ja? i że przaje babą, kiedy się udzierają, aktywnie we wsi. To tak jak ty. Ale by mi to pasowało. Napisał, że ma hektary, ale wszystko zmechanizowane. Styknie nacisnąć jeden knefel i wszystko się samo robi. I napisał jeszcze, Twoje to. że jest fest pobożny. Co niedziela na 11:30 do kościoła chodzi. To niemożliwe. Kotko, pokażcie mi jego zdjęcie. Obejrzyj se tego. Nie. Kotko, przeca to jest karlik. Jaki karlik? To jest karlik z Nowej Wsi, Kotko. Nie. Jak on mi przaje, to ja mu też. Koło Gospodyń Wiejskich Szczyjkowice. La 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 la. La la la. Penelopo, młody zwracał, otwieraj mi te drzwi, że... Słuchaj, no to ci skończy, Penelopo. Ty łaźno. Pieruńsko, to ja tu cały dzień sprzątam. A co byś to chciała robić? Kurzą! No. Waża ci, obejrzyj, chłopeczku. Tu masz kaczka, kapusta smażano, bigo, a takie dobre golonko, jak ty uwielbiasz. Oj, Pierunio, ja to chyba żyję. Nie, to stój, nie, Natalina, bo
Może chyba ze strony. Nie dość, że o żarty, to i ze strony. Płonie świata, moja tata, cecka szczena, stata. Dawaj, chodź. Tak dobro, baba. Ja ci powiem, co ja z tobą mam? 3 światy. Lepiej do prykola, a nie pokazuj się dzieciom. Już leku, mam. O, kurde. Przykrycha żyć. O, i dobranoc. O, no. Ciężko wezmę. Tak to wygląda. Jezu, co ona robi? Ty, ale obejrzyj go na nie godzin. Chłopie, wstawaj do roboty, bo patrz. Już jest 5. Ale więc wyłaź z tego prykola. Już. Pobiła brozę. A Jezus, to ci życie rozerwie. Ja chyba dzisiaj do roboty nie idę. Ja No się chyba Eska wyznam. Czy do Eska? Nie ma. Nie wiem, Dzieci, zabraliście galotę ojcowi to oddawać. Już! Bo do roboty nie zdąży. Już się obryku nie rycz mi tak ino ludzie. Tato, a mogliśmy sobie te flaszki sprzedać i kupimy się to tato, no do zjedzenia. A sprzedajcie się jedziecie. Co wy byście mieli do jedzenia, jak ja bym pierunie nie pił? Słuchaj, długo się bez obryku. Już się obryku. Dobra, obrykaj się. Już nie rycz. Proszę ci ciebie na zawał zjada. Ja. Jak to długo? Już idę. No to czołku. A dzióbka mi dość? A wynoś mi się, bo śmierdzić chowycharzem rozerwało. Cisz! Zębów nie umyłeś, bierz się do roboty. Idę, bo sam tej chałupie no ryczą po mnie i ryczą ludzie. A ja posprzątam. Ej, witaj! A, koleżanki idą fajne, jak ja się cieszę, dziąbki, żeście przyszły. No jest dzisiaj tak nerwowo na tego mojego hopa, całko się częsa. Ale wiecie, że ja tak dziennie przezywam, ale przestaną przaja. My wiemy o tym. I co u was, dziąbki? Słuchaj, przyszłymy się rozweselić. Nie, to Ja ci co powiem. To się uśmiejesz. Co się stało? Słuchaj, Aga, ta nasza sąsiadka Jadzia miała umówioną wizytę u doktora. Jak ona się przygotowała. Pojechała do sklepu, kupiła sobie stringi i taki seksowny cycychalkę. No i co? I pojechała do tego doktora. A on ją wcale nie bawił. Ani się nie kazał semlekać, no język pokazać. A kiedy miała dziołka? A weź się ją, jak ona na niegodę. Nie. A ona w tej ciąży tak zbrzydła, Na niegody, że tak. idzie na nią patrzeć, jakby nie w tych samych szatach chodziła po wsi. Żaden ją nie poznał. A co to ty po tego do żłobie, jako je piękno, gładniutko, rówlutko. A jakie ma piękne zęby. To po mamusi. Ja i tam i fajnie pasują, obejrzycie. Ale dość działchy, dość Polonia, dość szarpaniny. Słuchajcie, przyszłyście mnie rozweselić? Ja. A za chwilę by do pudełeście się dały. No. Co? Słuchajcie, jak się chcemy rozweselić, to dzisiaj idziemy do Cycatej na 6 na wieczór. Mówione są. Dobra, to ciągle idźcie się szykować. Do zobaczenia. Do pa. Do 6. A ty co?
cię przeprosić i kupił ci taki piękny bukiecik. Słuchaj, no takim wiechciem to ty w Jechopie nie przekupisz. No wiesz ty co, no weź ten No bukiecik. dobra, już go wezmę, ale tam coś za życiem chodniesz, to tam masz. No mom kupił że bilety. A, kaj, do teatru? Nie, Do kina? też nie. Do kaj. Do muzeum. Do muzeum? Chłopie, ty ja mam dziennie muzeum w domach. Jak na ciebie wejrzę. Tyś wymyślił. No dobra, dobra. Aniu, przebacz mi, nie biegaj na mnie się. Aniu, wierz mi, że ja O, dzieci już nie do szkoły. No, dzieciaczki, jak tam we szkole? Dobrze, jak zawsze. Jak dobrze, jak żeś uwaga dostała. A ona dwuja. A za co to? Nie płacz. Bo ja nic nie zrobił. No dzieci nasypali nauczycielowi ćweków na stołek i mu chciał siednąć. A ja mówię, no wrząty stołek, co frunus ponażyja? Więc synku też zrobił dobry uczynek, dobry z ciebie synek. A ty co? A ja, ta lekcja, ta wuja na lekcji przyrody dostała, pani się mnie spytała. Proszę powiedzieć, jakie mamy zwierzęta domowe. A my nic nie mamy. I myślała, i poda, kurczak w zamrażarce. Ależ to waliła. Całka klasa się śmiała, a pani nie umiała uspokoić. Dwuja, siadaj. Co ja tu słyszę? Uczynek i to dobry zrobił. Przeca to są hachary. Na religia nie chodzą. Nauczyciel przez nich do lazaretu się dostał. No. Ja, siostro, cały świat jest teraz poprzewracany. Ja w tym szpitalu też doktorowi godu. Palce mu pokazuje. Kaj mnie ta noga boli. A on mi padł, że ja nie noga, i palec wskazujący mu złamany. I do a noga jak bolała ta głowa. Ale tak pani no nie narzekał. Przynajmniej 2 miesiące pan poleży w domu, a jeszcze pan odszkodowanie dostanie. No, jak liczyć umiem. Pan niech się lepiej nie odzywa. A to czemu? Bo wczoraj we wieczór wiedziałam, jak pan szedł do domu chwiejnym krokiem, swoim ulubionym zresztą. O, będzie się siłko się znodło, podglądasz, jak łapu podgląda. Co? Całko rodzina to hachary. No dzieci, a wy co to robicie? Gromy. A ty, Kaj, się to wybiera? Mam wychodne dzisiaj. A to Kaj. A no umówiłam się z koleżankami. No, pierwsze się dowiaduję o Słuchaj, ty wczoraj balował, a dzisiaj ja. Chyba mogła, nie? Może, no ale w chałupie tak zaopatrzone wszystko. A tam w chałupie. Dziś mam od tego ciebie, chłopie. No wiecie co? Nie możesz tak coś zrobić? Możesz. No mogę, no ale Dzieci to tak... są twoje tak jak moje. Niestety. No dobre, no. No słuchaj, no a kiedy tak przyjdziesz? A nie wiem, jak się skończy, to przyda. Fajnie mogę tak iść? No możesz, no tam nie zabier z kim. Ale tak się, bo tego się nie był. Tu masz golonko, dobranoc. Dobranoc. Ludzie, dzieci. Co? A ta kolację mama wam dała? Nie. Nie. My nic nie jadły. To co ja wam mam zrobić? Ja. No to co, samony bigos? Golonko może zjecie, co nie? A takie dobre, to już nie pasuje. To nic, mu chleba ze szpyrką do mi tyle. No, pójdźcie sami do... A potem zaraz spać. Bajka i spać. No, zaraz muszę taki pecyneczek czajną odkroić. Tu macie ze szpyreczką chlebek. Do szpyrki nic nie ma, bo matka nie kupiła. No. Ja pomidor, No. się na Niech żyje wolność, wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
dzisiaj my. Przeca jest równouprawnienie. A ty co to samoż? Aha, widzisz, jakim byłaś Najlepszą od łowców z tego będą pierunę, za to się dostała. Słuchaj, aby ktoś nie docenił. Powiedzieli mi chłopcy, że była najlepszą. No a ciekawe, czym? Lepiej nie chcę wiedzieć. Lepiej nie wiedzieć, Nie wiedzieć. A ty się zajać. A, pomału, bo się wywrócisz. Jeronie, teraz ci się zaczęło rodzić, a my skończyli bitę. No wiesz ty co, babeczko, no i po co my się tak ino sztyc wacymy? Jak i przeca się tak wzajemy. Tak się wzajemy, no. Koło gospodyń wiejskich Beł. Tam na polu stoi krowa do wydoju, pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa, już ją mają chłopcy radarowcy. Niebieska kaweczka, owa kopałeczka. Andrzej! Widziałżeś, co te pieruny za płota zrobiły? Zaś tym traktorem i całe pranie uświnili. Wszystko takie drogie. Proszek, woda, grunt. I oni co każdy grosz. Zaś na nowo muszę brać. Już kurwa jego mać! Dość tego! Ja tam idę widłami! Ja tym pierunom pokażę! Jak się gada z takimi sąsiadami! No, Justa, z tą se nie poradzisz. Józek! Co masz? Ja nie poradzę! Ja mam siłę jak koń! Jak gałdia! W tym szale! Kamerę w górę! Nie ma na co czekać. Jak wojna, to wojna. Pokurzymy, kto sam rządzi. Patrzcie, coście zrobili. Całe pranie tym waszym gnojem uświnili. A cóż się to stało z tymi waszymi hadrami? A ty? Po co żeś sam przyszło z tymi widłami? Ty pieruńki kościotrupie. Jak zawołam Gynka, to te widły będziesz miał w dupie. Ho! My się Gynka nie boimy. My mu sam za robunarza zrobimy. Za ta sznura, za te pranie. Miesiąc będzie chodził jak na bani. Gynek, po co Bartko? Bracie, dziady na twój plac. Chyba, że się chcecie prać. Bo ci Andrzej lud narost i połubiacie tylko. Matka, a właściwie to o co się tu rozchodzi tym naszym sąsiadom? Ach, zaś szukają z nami zwady. Jakieś hadry ponoć spadły. Jak mu za sąsiada, dziada, to zawsze jest jakoś zwada. No, właśnie. Ty masz coś z karkiem? Ty się tam z tej obracasz. Za kim ty tam patrzysz? Tam nie ma na co. No, chyba cię straszy. Ja tam wcale nie patrzę. I no pilnuję, czy Gynek się nie wraca. Stary, patrz, toniki idzie. Jak się cieszę, że cię ma. Jakżeś zwężniał. Widać, że wojsko ci służy. Ale ten rok bez ciebie okropnie mi się dłuży. No wiem. A powiedzcie mi, coś się sam działo, jakby nie było. Jak ty to petuś? Mamy nowych sąsiadów. No. A tak dobrze się tam żyło. Nie sam taką młodą fryla. Ale nie taką piękną, ani fachową lampicera.
Już teraz to joje ciekawy. A to Żyda tam na zwiady, nie? Na zwiady, ojciec, no zobaczy ci da. Ty się ta nasza nowa sąsiadka. Pierwsze cię widzę. Już się przedstawił. Nazywam się Tonik. Właśnie, że wrócił z wojska. Wiadomo, za mundurem, panny sznurem, nie? O. Ale powiem ci, że Złonaczyli ciebie te moje ojce strasznie. no, ale widzę, że niesłusznie właśnie, bo toś tak rzeźnie urodziło. A kto tak go do... Twoja matka jazgotliwo? Ty mnie chcesz obrazić? A ja ci właśnie pięknie gotuję. Ja się zauroczył właśnie. A mnie się zdorzy, ty się wyśmiewasz właśnie. Jak mnie już tutaj w tym deklu na równo i ciśnie w klacie. Ja wiem. To na pewno ten piorun Amor mi tą szczałą prosto w gacie. Wiesz, nawet mi się podoba. Ja? Ale trochę w głupie godosz. Ale budź idziemy nad bajorką, bo tak gorko dzisiaj, żeby się troszeczkę schłodzić. No ja by to musiał rozchodzić. Ja pierdolę, moja frela. Zaro muszę sam namieszać. I oby taką baba chciał i też by jej pieprzał. By ja się stolikiem prał. Ale dzisiaj jeszcze nie. Załatwia cię po mojemu. Ciekawe, czy nasz ojciec wie. I ty jest fajny. Weź się mnie chyć pod tarza. Pomacę się po kolanie, bo mi się już kończy trwanie. Piękny, że się mój kochany, ale nie być taki narwany. A nie być taką niedostępną. Żaden nas nie widzi. Dej mi kusku. Po francusku, jak ci przaja, mój kwiatuszku. Nie być taki niecierpliwy. Nie badała wcale nie. No to bądź. Genek, a widział żeś kaj Zosię? Ty już się ćmi. Zaraz będzie 10 na cyferblacie. Jo już ze strachu mam pełne gacie. O, zawsze je problem z tymi babami. Teraz będziemy łazić po wsi z taszlampami. Jo ich widział, co przygiechcie. Takaż widział. Ha, jak wam powiem, to zdechniecie. Albo na życie wiecie. Wasz tunik z tą freną od Aniele. Co ja tam widział? Ja aż musiał wypucować brele. Leżeli w trowie jak dwa hazoki, a tunik miał nawet ściągnięte z oki. Co to kulosz? No czym cię nie w 10? No i taki znerwowany, no jak konkurowany. Wymyśl, aż waży krew. Muszę zrobić jakiś wlew. Tu se sam nie poradzisz. To trzeba biału! Walę ten piąty! Matka! Ratunku! Co? Oj, konik! I ta lampucera? Wytapetowano tafa, dumno jak cholera. Jedna nie wydumiesz, jednej pomamusi, tamta tyzie taką no taszka, szpilki, a kuźwa robić nic nie umią. Na placu sywiak pierog mają, robotą się nie skalają. A wy się sam godajcie te wasze głupoty. Ja cię widzę, nie? Ludzie jak męskie koty. Ja już łapię jak z waty, nie? No. A brzuch już ma te loki. A jak ich widzę, te złote loki, nie? Mimo waszych haj i sporów, nie dowolny wam wyboru. No. Ja już jest zdecydowano. I na bank w nim zakochano. Ja mu przaja bez pamięci. A on też wyrażał chęci. Wyrażą. Choć się wam to nie podoba, to i tak wyda wasza synowa. Będzie synowo, ojciec, będzie Ale synowo. Zosia, ja już Będzie synowo, ojciec, będzie synowo. Ale chyba ci wyszczyją podłogę. Wiecie te pomysły głupie. Wesele, do naszym trupie.
będziemy wszyscy w kupie. Dajcie se po szlaku, albo na wszcimanie. Pomyślcie, co wolicie, haje czy przajanie. No. Los wam daje szansa, a od was zależy, czy pójdzie na zmarnowanie. Jak dobrze godo ta moja Zosieńka. A teraz się tam wszyscy podejście do zgody rynka już. Do zgody rynka. Atka. No ludzie, no po co te kłótnie i te haje głupie, no? Toż my i tak skończymy w kupie! Nasz polskiej ziemi kiedyś tu cały świat się może zmienić. Kobiety są tak piękne, dla nich mocniej bije serce. Poczuj to nie wystarczy. Ja wiem, że będziesz chciał ciągle więcej. Jeśli kochasz, to tylko tu, na śląskiej ziemi. Kiedyś twój cały świat się może zmienić. Kobiety są tak piękne, dla nich mocniej bije serce. Poczuj to nie wystarczy. Ja wiem, że będziesz chciał ciągle więcej. Poczuj to nie wystarczy. Ja wiem, że będziesz chciał ciągle więcej. Pięknie dziękujemy i zaproszony na scenę artystki, które wystąpiły w 16. turnieju kół gospodyń wiejskich Para Śląsko na Wesoło. Anna Domini 2023. Zaproszone Stowarzyszenie Koło Gospodyń Człuchów. Zaproszony Koło Gospodyń Wiejskich ze Stanowic. Zaproszony Koło Gospodyń Wiejskich ze Szczękowic. Wielkie brawa dla naszych wspaniałych artystów. Zaproszony Koło Gospodyń Wiejskich z Bełku. I zaproszony Koło Gospodyń Wiejskich z Panowic. Rozlowimy artystki, a teraz i razem zaśpiewamy Głęboko Studzienka. My, taki wspaniały chór wejrzycie, jaki tworzycie, no i Państwo również są członkami tego chóru. Jadymy!
Państwo, zaszczyt dla mnie, że burmistrz wyznaczył akurat mnie, abym przeczytała pierwszą nagrodę, to znaczy jako nagroda publiczności. Kochani, uwaga, fanfary, koła gospodyń wyjątkowych w Palowicach. Wielkie, wielkie, niemilknące brawa! Jeszcze raz fanfary, bo spójrzcie tak, zasłużyły dziewczyny. Tak zresztą każde koło zasłużyło. Ogłaszam, co następuje, że w tegorocznym 16. turnieju kół gospodyń wiejskich Gwara Śląsko na Wesoło zwyciężyły artystki z koła gospodyń wiejskich z Palowic. Ale wielkie brawa również dla pozostałych kół Stowarzyszenia Koło Gospodyń Czuchów, Koło Gospodyń Wiejskich z Bełku, Koło Gospodyń Wiejskich ze Szczękowic, Koło Gospodyń Wiejskich ze Stanowic i Koło Gospodyń Wiejskich skąd? Ze Szczękowic. Chneda, słoneczko, zondzie za nas. Szanowni Państwo, dziękujemy wszystkim za udział w tegorocznym turnieju. Życzymy Wam zdrowia, za niedługo Barburka, potem Mikołaj, no i święta. Trzymcie się, miejcie się i patrzcie tam jakoś. Jeszcze słowo od zwycięzcy. Fritko, ty będziesz dziękować, czy kto? Dziękuję Państwu bardzo za te głosy. Miło nam było wystąpić. Cieszę się bardzo za te wyrazy wdzięczności od Was i dziękuję ślicznie. Zapraszamy na przyszły rok. Znowu będzie Gwara Śląska na Wesoło. Będziemy się cieszyć. Mam nadzieję, że wszyscy się cieszyli. Dziękujemy dla CKE, że jest możliwość zorganizowania w tej pięknej sali takiej uroczystości. Dziękujemy ślicznie. Dobrej nocy. My również w imieniu organizatorów wszystkim dziękujemy z całego serca. Chneda, słoneczko, zondzie za raz, za kalinowy, jak nie lubię i tak.